Cari amiche e cari amici, cari compagni e care compagne, oggi è un giorno particolare. Ricordiamo la nascita di un uomo il cui nome è sinonimo di coerenza, coraggio e amore incondizionato per la giustizia, il comandante Ernesto Che Guevara. Ricordare il Che oggi non è un semplice esercizio di memoria storica, ma è una necessità impellente. Cuba sta attraversando uno dei momenti più difficili della sua storia recente, stretta nella morsa di un criminale blocco economico spietato e anacronistico, pensato per soffocare un popolo intero. Ma proprio in questo scenario di enorme sacrificio, l'esempio del Che ci ricorda che la dignità non si negozia, che la resistenza è la più alta forma di dignità. Il Che diceva che il dovere di ogni rivoluzionario è fare la rivoluzione. E oggi fare la rivoluzione significa difendere Cuba, difendere la sua sovranità e il suo popolo. C'è però una guerra che non si combatte con le armi tradizionali, ma con le parole, le immagini e le idee. È la battaglia mediatica. Cuba infatti non deve solo difendersi dalle sanzioni materiali, ma anche da una pioggia costante di fake news, di disinformazione e manipolazioni orchestrate dagli Stati Uniti e dalla mafia cubana di Miami per distorcere la realtà e isolare l'isola dal resto del mondo. In questa guerra invisibile ma decisiva, la verità è la nostra arma più potente. Ed è proprio qui che risiede l'importanza straordinaria del canale YouTube Italia per Cuba. Oggi festeggiamo il nostro secondo anniversario, che in soli 2 anni è diventato un piccolo avamposto di verità, un ponte di solidarietà e informazione libera tra l'Italia e l'isola ribelle. E quindi voglio dire buon anniversario a Italia per Cuba. Grazie per il lavoro che state facendo, che stiamo facendo, che è un lavoro instancabile, per l'impegno quotidiano nello smontare la propaganda imperiale e nel mostrare il volto reale, generoso e resiliente di Cuba. Il modo migliore per onorare la nascita del Che e sostenere Cuba in questo momento difficile è continuare a lottare per la verità, uniti senza fare un passo indietro. Quindi non mi resta che dire hasta la vittoria sempre, buon compleanno Italia per Cuba, buon compleanno comandante Ernesto Che Guevara, hasta la vittoria sempre. Bueno, oggi 14 giugno è una data molto importante per il popolo di Cuba e penso per tantissimi cubani. Oggi è una data speciale perché abbiamo la nascita di due uomini molto importanti che hanno segnato la storia del nostro paese. Si può dire che sono due uomini uniti dalla storia, anche se Antonio Maceo è nato il 14 giugno del 1845 e Ernesto Che Guevara è nato il 14 giugno del 1928. Abbiamo praticamente 83 anni di differenza tra di loro, però sicuramente c'è un filo storico che li unisce molto bene. Antonio Maceo Grajales e Che Guevara si sono caratterizzati per il loro coraggio e per la loro consacrazione alla causa rivoluzionaria. Io ho avuto la fortuna di studiare la mia scuola media in un liceo all'Isola della Gioventù che si chiamava proprio così, 14 giugno, e ricordo che c'era un bel mural fatto di piccole pietrine dove c'erano le immagini di tutti e due e ci ha accompagnati in quei 3 anni sicuramente la loro storia. Antonio Maceo lo conosciamo sempre a scuola come il Titan de Bronze, il Titan di bronzo, molto forte per le sue caratteristiche fisiche e perché lui è stato uno dei principali protagonisti della nostra prima guerra praticamente per la indipendenza, la guerra dei 10 anni, quella dove è stato anche il nostro eroe José Martí rappresentante. Una figura molto importante nella vita di Antonio Maceo è stata la sua mamma, Mariana Grajales, che è anche chiamata come la madre dello cubano, perché si può dire che Mariana Grajales e tutti i suoi figli sono stati rappresentati e hanno dato la vita in quella prima guerra per l'indipendenza. Tutti e due, il Che Guevara e anche Antonio Maceo, hanno condotto la battaglia da Oriente a Occidente, la invasione, e tutti e due hanno combattuto anche contro nemici molto forti, però hanno saputo superarlo.
Un elemento importante nella vita di Antonio Masseo è stata la protesta de Baraguá. È una protesta che si dio in un posto che si chiamava il Patto del Sanjón, dove praticamente gli spagnoli volevano incontrare Antonio Masseo per arrivare in un momento determinato, si può dire, alla resa alla fine della guerra. Era una pace ma senza la indipendenza, e questo è un elemento importante perché dopo noi lo abbiamo, ha formato parte della nostra cultura. Cuba non accetterebbe mai una pace in cui la loro indipendenza si possa mettere in gioco. Ci sono giustamente molti punti di contatto anche con la figura di El Che Guevara. Anche il Che Guevara era una persona molto forte, molto resistente fisicamente, nonostante anche le sue limitazioni di salute che tanti conosciamo, che padecía de crisi di asma, di molta mancanza d'aria. Il Che è stato fondamentale, anche lui è stato protagonista, venendo dall'Argentina è diventato proprio un cittadino cubano, dando tutta la sua conoscenza e anche tutto il suo amore alla costruzione della rivoluzione cubana. Anche lui ha condotto una battaglia fondamentale che ci ha portato al trionfo della rivoluzione, che è stata la battaglia da Oriente fino a Santa Clara, dove è riconosciuto anche lui come l'eroe di quella città, affrontando l'esercito di Fulgencio Batista, molto superiore in armamento, però anche con ampia conoscenza tattica e strategia militare. Tutti e due erano dei grandi strateghi militari. La figura del Che Guevara si collega anche con la figura di Antonio Masseo, perché venivano tutti e due anche già di entorni e di ambiti familiari, e anche qua la figura della mamma di Ernesto Che Guevara, Celia de la Serna, aveva un ruolo fondamentale. Credo che oggi, per il momento storico che vive Cuba, in questo momento in cui viviamo comunque un cerco mediatico e anche principalmente un cerco economico, e oggi comunque avere presente nelle nostre menti tutto quello che ci hanno trasmesso Antonio Masseo e Ernesto Che Guevara sono idee fondamentali che formano parte della identità culturale del nostro popolo e anche della nostra lotta di resistenza, e principalmente per i giovani e anche per la nuova generazione. Ernesto Che Guevara e Antonio Masseo sono persone che ci hanno trasmesso delle idee fondamentali, che oggi hanno un valore ancora più forte e ancora più duraturo nella nostra storia. 14 giugno 2024. Nasce il canale Italia per Cuba. La necessità di informazione in italiano, in lingua italiana, che spiegasse meglio, che desse una informazione veritiera, ha fatto sì che questa realtà si potesse portare a compimento. Grazie all'iniziativa di diversi circoli dell'associazione ha avuto luogo questa creazione. Oggi, a 2 anni di distanza, i risultati sono evidenti. L'informazione su Cuba è molto più completa. Ancora la strada è lunga. Cuba ha un'estrema necessità in questo momento di aggressione totale da parte degli Stati Uniti e di tutto l'imperialismo mondiale, di avere vicino tutte quelle persone che vogliono un mondo migliore. Quindi continuate a seguire il canale Italia per Cuba. Un augurio a tutte e a tutti i componenti che fanno sì che questa realtà sia possibile e tanta longevità a questo tipo di informazioni. Estimados compañeros del canal Italia por Cuba, hay fechas que dejan de ser números en el calendario para convertirse en destino. El 14 de junio es una de ellas. Un día como hoy nacieron dos gigantes, Antonio Masseo, el titán de bronce, y Ernesto Che Guevara, el guerrillero heroico. Dos hombres, una misma causa, la dignidad de los pueblos. Esa misma fecha, hace 2 años, nació también el canal Italia por Cuba. No es casualidad, es la historia recordándonos que toda la lucha verdadera encuentra eco más allá de las fronteras. Este canal, impulsado por la Asociación Nacional de Amistad Italia-Cuba, es mucho más que un espacio en YouTube. Es una trinchera digital de la verdad, sin filtros,
sin distorsiones. Ahí se cuenta la realidad de Cuba, sus logros, sus desafíos y el inmenso cariño que despierta nuestro proceso revolucionario en el mundo. Reconocemos que el canal no solo informa, también organiza, moviliza, visibiliza. Cada campaña, cada cargamento de ayuda, cada carta de rechazo al bloqueo encuentra en ustedes una voz. Conectan a miles de solidarios en varios países y fortalecen nuestra lucha común. En estos 2 años transcurridos, Italia por Cuba ha demostrado que el puente de hermandad entre Italia y Cuba es más fuerte que cualquier bloqueo, más fuerte que cualquier mentira. En nombre del Instituto Cubano de Amistad con los Pueblos y de todo el pueblo cubano, le damos las gracias por cada artículo, por cada transmisión y por cada gesto de cariño. Cada esfuerzo de ustedes es un lazo más que une a nuestras 2 naciones. Tengan la certeza de que en el año del centenario del natalicio del comandante en jefe Fidel Castro Ruz, seguiremos resistiendo y venciendo. Felicidades a Italia por Cuba. Les deseamos muchos años más de lucha, de verdad y de amistad. Hasta la victoria siempre. Saludos compañeros y compañeras. Mi nombre es Oscar Redondo y soy actualmente el corresponsal de la agencia informativa Prensa Latina en Italia. En este programa de Italia por Cuba, dedicado al aniversario 98 natalicio del comandante Ernesto Che Guevara, que se celebra este 14 de junio, quisiera referirme en particular a la historia que une al inmortal político revolucionario y combatiente guerrillero con nuestra agencia de prensa, en cuya creación, el 16 de junio de 1959, jugó un papel protagónico. Durante la denominada Operación Verdad, que en enero de 1959 reunió en La Habana a periodistas de todo el mundo, el comandante en jefe Fidel Castro se refirió a la importancia de contar con medios informativos que permitiesen a los pueblos no ser víctimas de las mentiras. Esa iniciativa, desarrollada en los primeros días tras el triunfo revolucionario, en cuya organización participó el periodista argentino Jorge Ricardo Massetti, fue el embrión de Prensa Latina, una agencia con la misión fundacional de ser voz de los desposeídos y de las causas justas, la que contó con el Che como impulsor y Massetti como su primer director. La estrecha relación del Che con Massetti se estableció cuando en abril de 1958 el reconocido periodista argentino viajó a Cuba como corresponsal de Radio El Mundo y lo entrevistó en la Sierra Maestra, así como al comandante en jefe Fidel Castro, en los meses finales de la lucha contra la dictadura de Fulgencio Batista. Tras la creación de Prensa Latina, esta agencia de prensa se mantuvo en el centro de la atención de Che, que la visitaba con frecuencia para supervisar su funcionamiento y su desarrollo, en el cumplimiento de la importante tarea de enfrentar la desinformación. Debemos señalar que Massetti, por su obra, ocupa un lugar de privilegio en la historia de la comunicación política de América Latina. Sus enseñanzas como periodista se resumen en el concepto formulado en la inauguración de la agencia de prensa Prensa Latina, cuando dijo: nosotros somos objetivos pero no imparciales. Consideramos que es una cobardía ser imparciales entre el bien y el mal. Sobresalió no solo su función de fundador de Prensa Latina, una agencia internacional de noticias que compite en su propio terreno con los grandes monopolios de la información, sino también como combatiente, pues tras dirigir durante varios años a Prensa Latina, partió a luchar en su país, donde creó un frente guerrillero en las selvas de la provincia argentina de Salta, el cual comandó hasta su muerte en 1964. Cuando Fidel, el Che y Massetti crearon la Prensa Latina, la concibieron como una herramienta necesaria para el cambio cultural en un momento importante para defender a la naciente revolución cubana. Y hoy su papel es aún mayor, en el enfrentamiento a la fuerte ofensiva mediática al servicio de los más oscuros intereses guerreristas, hegemonistas, imperialistas. En ese esfuerzo se inscriben otras iniciativas surgidas en todo el mundo para enfrentar las campañas mediáticas enemigas, para divulgar la realidad cubana, para defender las causas justas, entre las cuales se destaca en este país europeo el canal Italia por Cuba en YouTube, nacido precisamente el 14 de junio de 2024, en el aniversario 96 del natalicio del Che. Debemos señalar que consideramos muy necesario e importante este proyecto
de la Asociación Nacional de Amistad Italia-Cuba, foro de información y de debate, creado con la intención de romper el bloqueo mediático sobre la nación antillana, el cual, según se destacó recientemente en el pasado Congreso de la Asociación, ya emitió más de 60 episodios regulares y 30 especiales, dirigidos a un número creciente de suscriptores y que ya alcanza casi las 18.000 visualizaciones. En este aniversario 98 del natalicio del Che, uno de los mejores homenajes que podemos rendirle es demostrar la validez de sus ideas, una de las cuales tuvo que ver precisamente con la necesidad de contar con estos medios informativos alternativos al servicio de la verdad. En nombre de Prensa Latina reafirmamos que ante los desafíos cada vez mayores seguiremos siempre adelante, en lucha permanente contra la desinformación, la manipulación y las noticias falsas. Esta agencia, a la que sus detractores auguraron pocos meses de vida, se ha convertido en estas más de 6 décadas de existencia en un centro multimedial, con la transmisión de más de 400 despachos diarios y la edición de unas 20 publicaciones. Cuenta con corresponsales en casi 40 países y cientos de colaboradores en todo el mundo, que les contribuyen a mantener el trabajo ininterrumpido de este medio informativo con sus mensajes propios, siempre al lado de los pueblos y en defensa de las causas más justas. Una agencia de prensa al servicio de la verdad, ligada fuertemente por la historia, por sus objetivos, al legado de Che. Compagni, in occasione del secondo anniversario del canale Italia per Cuba, che coincide con il 98 anniversario della nascita dell'eroico guerrigliero Ernesto Che Guevara, vi inviamo un caloroso saluto a nome della nostra ambasciata. Il momento attuale è ricco di simbolismi, forse il più significativo è l'eroica resistenza del popolo cubano di fronte all'aggressione imperialista degli Stati Uniti, che tentano invano di piegarci. Noi cubani sappiamo bene che in questa lotta non siamo soli. Ci accompagnano i popoli che lottano per un mondo migliore. Ci accompagnano le persone per bene che sono consapevoli della grande ingiustizia commessa contro tutto il nostro popolo. E in Italia sono molti gli amici che storicamente ci hanno accompagnato in questi 67 anni di rivoluzione, in ciascuna delle nostre sfide. E la NAI occupa senza dubbio un posto molto speciale, fin dai giorni luminosi di Girón nel 1961. Allora l'imperialismo subì la sua prima grande sconfitta in America Latina, cosa che non ci hanno perdonato fino ad oggi. Siamo un popolo di pace, amichevole, solidale e gioioso, ma se ci attaccano risponderemo per legittima difesa, che nessuno ne dubiti. Con l'eterno omaggio agli eroi delle patrie, tra i quali il Che ha un posto molto speciale sotto l'egida della leadership della rivoluzione guidata dall'imbattuto generale d'esercito Raúl Castro e nel centenario della nascita del comandante in capo Fidel Castro Ruz, la nostra determinazione a difendere la nazione è totale e la decisione di salvaguardare una società incentrata sul raggiungimento della piena dignità dell'essere umano e della più ampia giustizia è irrevocabile. Nel centenario di Fidel, il più grande omaggio che noi cubani possiamo rendergli è rimanere saldi nella difesa della patria e mantenere la convinzione che vinceremo. Un forte abbraccio. Hola, ¿qué tal? Mi nombre es Marcelo Rodríguez, secretario de Relaciones Internacionales del Partido Comunista de la Argentina. Y en estos días en el que estamos conmemorando un nuevo aniversario del nacimiento de Ernesto Che Guevara, creemos que es muy importante volver a la obra del Che, reivindicar su figura y el legado que ha dejado para todo el mundo y para América Latina en particular, en un contexto muy complejo para la Revolución Cubana. Estamos asistiendo en los últimos meses a un bloqueo y a unas medidas unilaterales por parte del gobierno de los Estados Unidos que acrecientan la fuerza del bloqueo sobre la isla, perjudicando muy fuertemente la calidad de vida del pueblo. Como sabemos todos por las noticias que recibimos en estos últimos meses, uno de los temas centrales
es la falta de energía ante el bloqueo que impide la llegada de petróleo, y la isla en consecuencia está sufriendo unos apagones muy grandes y todas las consecuencias que la falta de energía tiene. Las campañas de solidaridad se están expandiendo por todo el territorio de argentino y sabemos que por todo el mundo y por Italia también, para tratar de ayudar y abastecer con lo que hace falta para seguir sosteniendo la revolución cubana y el bienestar del pueblo cubano. En estos días, en todo el mundo, como decíamos, se están llevando adelante campañas, festivales, debates, marchas, para demostrar algo que Cuba nos enseñó a lo largo de todos estos años, que es el internacionalismo solidario. Un internacionalismo solidario del cual el Che Guevara fue un ejemplo junto con Fidel Castro y con todos los camaradas revolucionarios. El Che, a lo largo de toda su vida, desde que partió en su viaje por América Latina desde Argentina, demostró una enorme capacidad de solidaridad y de empatía con el sufrimiento de los pueblos latinoamericanos, y todo ese recorrido lo llevó a ser parte de la gran revolución cubana, acompañando a Camilo Cienfuegos, a Fidel Castro y a Raúl Castro. Raúl Castro, que también sabemos está siendo en estos momentos objeto de una persecución por parte del gobierno de los Estados Unidos al querer enjuiciarlo y involucrarlo en una causa penal como una más de las medidas que están tomando contra la revolución. La figura del Che es sinónimo de solidaridad, es sinónimo de revolución, es sinónimo de internacionalismo, es sinónimo de todo lo que la revolución cubana nos ha legado y nos está legando y va a continuar legando todos los días para todos los pueblos que luchan por su emancipación y su independencia. En estos días tan aciagos para el proceso revolucionario, recordar la figura de Ernesto Che Guevara nos tiene que convocar a todos y a todas para estar cada vez más firme en defensa de la revolución, más firme en la lucha por la emancipación de nuestros pueblos y mucho más firmes también en la unidad latinoamericana y de todos los luchadores del mundo para enfrentar a estas derechas imperialistas y neocolonialistas que se están desplegando sobre todo el mundo y sobre nuestro continente en particular. Es por eso que desde la Argentina, la tierra de Ernesto Che Guevara, aunque es un revolucionario de todo el mundo, ya es patrimonio mundial la figura del Che, nos sumamos a las recordaciones y a los homenajes que se están haciendo en estos días, pero desde una posición políticamente activa. No solo una efemérides tiene que ser esta fecha, sino que tiene que ser un llamado a la lucha, un llamado a la solidaridad política y activa con la Revolución Cubana y a la unidad de los pueblos contra el imperialismo que está asediando junto a las derechas neofascistas y ultraneoliberales a los pueblos del mundo. Así que el Che vive, Cuba no está sola y seguiremos la lucha. Hasta la victoria siempre. Quiero aprovechar la ocasión para felicitar al hermano canal Italia por Cuba, que cumple 2 años en este mes de junio y a los cuales queremos enviar un fuerte abrazo desde el canal Europa por Cuba. También hacer mención a la importancia que tiene este canal, como otros canales que están haciendo actividades en apoyo a Cuba en este momento tan difícil, tan delicado, cuando ha crecido la presión internacional del imperialismo, cuando existe esa amenaza tan grave, ¿no?, como es la posibilidad de una intervención y ese cerco petrolero, ese acoso incesante, ese asedio permanente del imperialismo, que es contra el pueblo de Cuba en general, contra sus instituciones y contra su propia historia, contra el derecho que ha defendido siempre el pueblo cubano a lo largo de su historia para mantener su soberanía e independencia. Entonces quiero aprovechar que estas palabras para saludar a nuestro canal, para darle mucho ánimo, mucha fuerza, no solamente por el canal, sino también por los compañeros que lo dirigen, que lo llevan y que están haciendo una tarea inmensa de apoyo, de solidaridad material y también mediática
a favor del pueblo cubano. Un abrazo muy fuerte desde el canal Europa por Cuba. Un abrazo. Hoy que Cuba está pasando por uno de sus peores momentos, si no hubiera sido suficiente la cantidad de décadas en que Estados Unidos la intentó ahogar, la intentó destruir esa revolución maravillosa que ocurrió en el año 1959 y que fue un ejemplo para América Latina desde ya y para el mundo. En ese marco recordamos obviamente a Che Guevara, un hombre muy especial por su sensibilidad humana y que justamente cruzó esa sensibilidad o creció esa sensibilidad con un momento histórico en el que las aperturas, las rupturas, la búsqueda de nuevos horizontes, pero no solamente a nivel de la imaginación, sino también a nivel de la acción, eran posibles, ¿no? El historiador Eric Hobsbawm siempre recuerda que los años 50 eran casi ninguno de los países que existían en el mundo habían dejado de pasar por alguna situación revolucionaria o bien por golpes de Estado, situaciones de represión, porque se intentaba buscar un cambio revolucionario. Bueno, Che Guevara en ese sentido se cruza con un proyecto, bueno, yo creo que único en Cuba, con el líder Fidel Castro, y esa conjunción potencia toda su heroicidad, su ascetismo, su capacidad de lucha, su imaginación y su capacidad de transformación, su ser revolucionario. Y hoy, como decía al comienzo, más que nunca pensamos en el Che Guevara, más que nunca pensamos en Fidel Castro, más que nunca pensamos en la Revolución Cubana, en este momento de brutalidad, de sadismo, en el que el imperio decadente intenta aferrarse a un poco de ese poder hegemónico que ha tenido siempre para no morir. Esto va sí o sí, es irreversible. Su decadencia es irreversible y Cuba va a seguir luchando, va a seguir teniendo nuestro respeto, va a seguir teniendo toda nuestra ayuda hasta que pueda, con la dignidad con la que le conocemos, otra vez mostrarle al mundo que una revolución es posible. Come ha già detto Walter nel suo intervento, il canale Italia per Cuba nasce dall'esigenza di fornire e diffondere, anche tramite YouTube, informazione corretta in lingua italiana su Cuba e non solo. Questa esigenza è oggi ancora più urgente. Già dall'indomani del trionfo della rivoluzione, Cuba è oggetto di campagne di diffamazione e disinformazione che cercano di nascondere i successi ottenuti in termini di emancipazione e autodeterminazione della popolazione, diritto alla salute, diritto all'istruzione e diritti delle donne. Ma oggi più che mai è in atto una vera e propria guerra, in cui la presenza minacciosa delle portaerei al largo delle sue coste, l'assedio energetico sono accompagnati da una guerra cognitiva, una guerra mediatica, l'invenzione e diffusione di notizie e accuse false attraverso le quali si cerca di far credere che se manca l'energia elettrica per far funzionare le incubatrici negli ospedali, se mancano i farmaci antitumorali per le persone malate di cancro, se manca il carburante per andare a scuola o all'università o a lavorare, la colpa è del governo cubano e non di chi, il governo degli Stati Uniti, in maniera criminale sanziona qualunque azienda di qualunque paese che voglia commerciare con Cuba. Notizie ed accuse false attraverso le quali gli Stati Uniti cercano anche di creare un pretesto per un'invasione militare. La nostra solidarietà con Cuba socialista, quindi, con il paese che più di chiunque altro esporta solidarietà, medici e non bombe, incluso nel nostro paese, deve certamente essere concreta, materiale, con le tante raccolte fondi organizzate dalla nostra associazione, ma deve essere anche mediatica. Ed è per questo che cerchiamo di raccontarvi quello che i mezzi di comunicazione mainstream non vi raccontano, ed è per questo che vi chiediamo di iscrivervi a questo canale YouTube, seguire i nostri appuntamenti ogni domenica mattina alle 10 e contribuire attivamente a diffondere questo piccolo ma importante strumento di controinformazione e resistenza.
Sapevi che puoi trasformare la tua dichiarazione dei redditi in un atto di solidarietà internazionale? Scegliendo di destinare il tuo 5 per 1000 all'Associazione Nazionale Amicizia Italia-Cuba, ci aiuterai a sostenere progetti sanitari, educativi, scientifici e sociali a favore del popolo cubano, da decenni colpito da un ingiusto e criminale blocco economico da parte degli Stati Uniti e degli USA. Come fare? Nella tua dichiarazione dei redditi, modello 730, CU, nel riquadro dedicato agli enti del terzo settore, ETS, firma nello spazio apposito, inserisci il codice fiscale dell'Associazione Nazionale Amicizia Italia-Cuba. Codice fiscale, lo leggo, 96233 920584. Un piccolo segno sulla carta, un grande aiuto per Cuba. E ricordati, questa cosa non ti costa di più. Semplicemente diciamo allo Stato di destinare una parte delle tasse che noi stiamo pagando a questa causa, che è una causa buona e giusta. Grazie mille, ciao!